Hola amigos, hoy les voy a presentar este hipódromo que era de mi abuelito. No sirve. Voy a tratar de ver cuál es la falla. Aquí se ponen los caballos, se prende y el primero que llega levanta. Estos son los caballos. Corren y el primero que llega sale la señalización. Veremos por qué no prende. Vamos a ver. Estaba como trabado este engrane y ya funciona. En mi caso voy a utilizar aceite 1, 2, 3. Pueden poner el aceite de su preferencia, solamente es para lubricar los engranes, no necesitamos mucho aceite. De hecho, colocamos nuevamente la tapa. Esta pestañita debe de entrar de este lado. Ahora sí, empezamos a prestar en cruz para que se
apriete parejo. Y vamos a probar. Ponemos 2 caballos. Estos son los caballos. Y encendemos. Primer lugar. Segundo lugar. Tercer lugar. Primero. Segundo. Tercero. Cuarto, y ese caballito le falta la cola. Quinto y último. Son las posiciones. Así es como funciona esto. Por medio de la vibración. Lleva 2 baterías. Hay un pequeño ruido que no me agrada. Volveremos a checar. Es el motor, pero se ve bien. Agregaremos un poquito de aceite con el palillo, un palillo
es más que suficiente para lubricar en los puntos donde el plástico tiene juego. Este jueguito tenía muchos años parado. Ha de haber estado como 30, 40 años parado. Imagínense la cantidad de óxido o polvo que pudo haber guardado dentro del motor. Y por lo consiguiente no podemos abrirlo. Okay. Esperemos que
retiramos el exceso de aceite, cayó más afuera que adentro, pero ya se le quitó el sonido. Listo, ahora vamos a armarlo. Colocamos nuevamente todo en su lugar. Los tornillos presentamos primero, después apretamos. Se aprieta el llegue, no exagerado. Limpiamos. Sirve que aceitamos. Volvemos a colocar las gomitas, que son las patitas del hipódromo, donde vienen sus tornillitos para fijar la tapa trasera. Volvemos a colocar todos los caballitos. Aquí tengo todos los caballitos, que vienen varios de repuesto. Este sí tiene cola. Ya arranca. Brinquen. Primer lugar, segundo lugar. Primer lugar. Segundo lugar. ¡Ah! Creo que hubo un empate aquí. Pero bueno. Así fue como reparé el juguete de mi abuelito, que no servía. Tendremos para divertirnos un buen rato. Hasta luego.